Molla Niyaz Ernezar oğlu. Orada bulacaktı. Fantan çok olmuş. Canlı fantan. Ош зелен хозга рахмат. Шунчалык аракет кылышып тур. Kozluk. Şu sentyabr. Tak, anlaştırı hot dog var ki. Sergim. Туристер жүрөт. Сүрөт калышып. Так, эң кызыктуусу ушул жерде. Тарыхый, маданий, искусстволор жайлашкан. Карабулак Айгулдун мекени. Бул өзгөндөгү имарат.
был кейс. Камбиздин Сулайманто. Сулайманто. Бұл жағы Борбор, Бишкек, Локтор тарихи музей. Сықыл облысы наш штрих-код арқылы бұл информациялар бар. Кіріп, оқып. Бұл жерде бұл сықыл. Ошо ысык көлдө эң бийик саякка Каралаевди ушундай иши бар. Ошобуз. Бұл Тарас. Кетінде дағы жақсы болып қалады. Айланы бүрсі болды. Светті бар. Он 5 минут был полтор. Бюрса, иншалла, 4 года уж понял, что видео лапточка. Корп другого. Валкер, Дегенозу, Ошумнанде, пешком, Джургинчи, да? Как будто... Сен ұшыл жерді пешқам жүргенде әлі боласын. Ошын үшін ұш Валкер деп қойғамыз. Ұшта мен-менен пешқам айланы жүресін. Деген. Десеса дағы бар, ондай коляска дағы-дағыларға көмкетшілік шарттай бар ке. Это
şu yaşıldan duru boyunca hoş zeren hoş yaşı işte tutacağım. Rahmat, like baskıla, güzel durgala, hoşluk dostlarla, cennetli durgala.